اما هسه هذا ال task يقول لي in a clinical trial involving a potential hypothesis drug، patients are assigned at random either to receive the active drug or a placebo. The trial is double blind، that is، neither the patient nor the examining physician know which of the two treatment the patient is receiving. Patient response to treatment is categorized as favorable or unfavorable on the basis of degree and duration of the response in blood pressure. There are 50 patient assigned to each group. يقول لي انه احنا اخذنا 100 مريض، قسمناهم قسمين، ناس انطيناهم drug حقيقي وناس انطيناهم drug كذبي، كل شي ما يسوي، يعني مثلا مدرر، اي شي انطيناهم اياه، بلاسيبو يسموه. يقول لي هاي trial، بس هذا يعني هو مو مدرر، بس هو drug ما له تأثير، انطوه كتجربة. فيقول لي انه double blind، يعني لا الدكتور ولا المريض يعرف انه هذا المريض اخذ drug حقيقي او اخذ بلاسيبو، بس اللي يعني هذا المندوب يعرف، تمام؟ فيقول لي لذلك انه هسه يريد يعرف انه ال outcome له علاقة انه واحد ماخذ ال drug او ماخذ بلاسيبو لو لا. فهو حاط لي هنا outcome، هنا حاط لي treatment ومعطيني ال totals. فيقول لي هنا السؤال: what this table called؟ هي 2 by 2 table، لأن هاي 2 by 2، فهي contingency table أو يسموها four fold table. يقول لي what is the value of the tabulated chi-square؟ احنا قلنا نحفظها على الغيب، اللي هي هذه. قلنا انه tabulated chi-square for 2 by 2 table with degree of freedom 1 and alpha error of 0.05 is equal to 3.84، لأن هي تربيع ال z، تمام؟ فهذا شو نقول؟ نقول ايش قد ال tabulated؟ هي 3.84، تمام؟ بيقول لي is there any significant association between the type of treatment and the response، يعني favorable or unfavorable؟ عشان راح اطلع انا عندي ال tabulated، اطلع ال calculated عن طريق القانون مالتي، ال sum مالت ال observed ناقص ال calculated ال expected الكل تربيع على ال expected. فاطلع مال اربع سيلات، تمام؟ فهو منطيني هاي ال observed، اطلع ال expected، اقول ال row total في ال column total على 100، او هي ال grain size مال كل cell، اجمعهم تطلع لي ال calculated واقارنها بال tabulated. فنباوع على الحل النموذجي. يقول لي هاي نوع ال table اسمها contingency table or 2 by 2 table or 4 fold table. يقول لي ال chi square tabulated هي 3.84، ويقول لي ال calculated ايش قد طلع لي؟ طلع لي 25.5، وال degree مال ال freedom مالتي اني 1، الالفا هي 0.05، فايش قدر تطلع لي ال tabulated؟ هي قلنا 3.84. فيقول لي ما دام ال calculated اعلى من ال tabulated، فمعناها اني بال margin، اني بال rejection region او critical region، فاني I will reject the null hypothesis و accept the alternative hypothesis اللي تقول لي there is a association between the type of the treatment and the response، سواء كان favorable or unfavorable.